am on top of the world, oh. In front of the crowd, oh. Ah, wait, wait, wait. How una carry this kind international song take? Wetin be all this one? I'm on top of the world. In front of the crowd. Come, come, come. I go follow John and dey cry, yo. I go begin cry, yo. Make una stop, make una stop. Thank you. No, sir, I dey very emotional. Thank you, thank you. Make una stop now. Can I go do mine first? Person wey dey cry, una still dey drink. Yeah, this guy wey dey use stout take wash down fufu. Patience Nzoko. Patience fit act movie. She go see her dey chop heavy fufu. Come use, I never see that kind of thing. Come dey use beer. Oh boy. Yes, abeg, if you just dey follow, you know, so they don regularly for here. This one na the show wey we dey call Bobos Yarn. And we don fall in, we don choke, we don choke, we don choke. And I do my criminals dem chakra. Yes. How far? I dey. We don come again. In which way? We are here again. Good. Okay. Don't mind them. Don't mind them. Please, I always advise people, always stay out of trouble. One guy go hit one, they dey fight, we just hit and the guy fall down. Now he no stand up again. So, you know say as lizard dey, wey all lizard lie down, you no know the one wey belle dey pain. Na so. So, you no know. How far? I dey, wetin dey happen now? Which way? My people, una welcome o. The only thing I wan talk be say, una make camera try put eye on Shakara costume. Because wetin Shakara wear look like my bed sheet. So I no know whether na true or na false. Yeah, my friend. Tell us the story of when you go MC event, where you wear bed sheets, go MC. Man, this is Kinabuti. I'm wearing Kinabuti. Oh. Are you sure this is Kinabuti? Are you sure it's Kinabuti? What is Are you sure it's Kinabuti? Designer. Shakara say, Shakara don go event wey the bed sheet, the table cover of the And the person, the table Na him, cover and the clothes wey he wear, him trouser, him pants, and table cover dem correspond. Na dress to match now. Yeah, this guy wey dey go event, he say, "Sorry, what color are you using for the wedding?" He say, "We are using red and pink." He say, "Okay, correct, perfect." He come come with red and pink. You know, so, you are a good MC. Abeg, make we even talk this matter sef, because when you talk MC now, I remember wedding things enter my head. But I come look am say, okay, good. Because e get one thing wey happen last week. I sha look am say I go no more talk about this matter today because the babe really complain seriously. Person wey no get money, but e dey come house early. But person wey come get, but e dey stay late night. You know? Person wey no get money, but e dey come house early. And person wey get, but you no dey come. If you no get, why you dey come house? Stay late night. Normally, you know that kind thing. So which I come dey feel say which ones babes dem dey like cope with. You no understand? No, because I believe say guy wey no get money, wey dey come early, wetin be, what's your use? Except you ask this question for abroad. But if you answer for Nigeria, you get one very simple answer. Wetin be the answer? Wetin be the answer? Say, as far as you get money, my brother, stay and just make yourself happy. Before I wan agree, na lie. No, no, na so e dey now. Let me tell you something. Why e be like that? Let me tell you something. You know why e be like that? You know, normally, you wey no get, man wey dey busy, wey get money, you no get time to come house on time. Like rich men now, wey you no fit catch rich man for house. Excuse me. But what happen? Wetin dey happen to you when you leave for house? Your wife, your children, you know? No, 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 wetin you mean? So wait, all rich men. You don set up things now for house. Excuse me, Shakara. So all rich men must dey outside. There's houseboy, there's cook, there's chef. Okay, chef. No, but wait. No, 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 wait, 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 wait. Now allow make you dey list now. Make you dey list. Now you dey pay all these people, oh, you understand? So that means I hope say as this your list. That means you are partially at home. Shakara, Shakara. You understand? As you dey list. Because some people wey dey house with their wife, they no even fit provide wetin they go even chop the next day. Hold on a second. Shey you don list say you go provide house boy, provide chef, everything. I hope say you dey provide the person wey go dey service your wife too. No, you no need to. She will be serviced when I come. Which guy when you come? When do you come? You just be like say na your motor. You wey get motor. You wey get motor. You know say na you get am. Anytime you want service and the motor dey there for you. The motor. But let me tell you, e get how you go leave motor wey you never too use the motor. Engine go rust. Engine can never rust. It's grease. Let me tell you. You know say, let me tell you. Let me tell you something. Shakara. A female engine is greased naturally by nature. Let me tell you, Shakara. You understand? And I put it to you point blank and categorically. See, there's how you can you can leave a forest for a long while. Like I can tell you that you get how your wife now, if you don't know say that area, say bush don full. Why bush go full? But wait, but really, e get, I think, I believe say e dey make sense make person dey quick come back house early because let's face the facts. Let's face facts. Attention is key. It's key in anything you do. Nobody like to stay out late. They love attention, yes, we know. The thing na say, no matter how busy wey you be, you suppose fit dey come house. That your money no be criteria for you to dey always stay out late. No, but wait, wait, Ugo. Really, no be criteria for you to dey always stay out late. Wetin be the day-to-day hustle wey dey Nigeria? For example now, ma take you for example now. Where you dey work now, you know when you dey close, you know traffic wey go lead back to mainland because you're not on the island yet. Like, you understand? No, two of you are still on the mainland. You know say when they see you for TV now, they say, "Ah, this one dey stay for island." It's not island. It's somewhere in the mainland. You understand? This one wey they say dey island. This one no, this one pass island. You understand? Pass island. Enter village. Ajah, close to Epe. My brother, God forbid. My brother, anything from Lekki down is island. We go, see, we go a birthday. No be he carry one babe. He say they stay island. Now they call, they go. They pass first toll gate. They dey go. Pass second toll gate. The guy dey say, "Ah, ah, showman, where's your house?" People they reach VGC. He say, "Just here." They reach Ajah. He say, "Let us be going." Before you know, na Epe dey face o. You know? Wait, wait. So all this lie wey you lie, right? People won't believe you. Of course. Wait, so on my birthday, you get mind dey follow us. Wetin you wan go do? The guy tell me now. The guy told me everything. Oh, my girlfriend come dey tell you this thing. But see, but really, come, make we even face facts sef. This matter wey we dey talk about, okay, say man wey no get money dey come house early, man wey get money, e dey late to come house. Make we weigh am. I believe say the man wey no get money but e dey come house early go get edge for him family. Meanwhile, than the one wey get money wey dey nice wristwatch. I no wan talk am. Who buy am for you? Now I wan ask. Na Valentine gift. Because this wristwatch, e no be like wetin we go just carry money just go dey buy. You sure say you dey this? Na the kind of you na go go outside, you no go go back house remit money for. Always dey bring topic. This thing dey affect you, we know. For real life. Ugo na kind of man wey be say go spend all the money outside, no go back house with money. Or you go go back house early without money. Why you go go back house early without money? Okay, see, it's a very, wetin dey go back house go do? I wan make you even practicalize am now. Yeah. Let me say you close for work, from work, 6, your normal work, you supposed to dey go house. But you can't get call of, you know, contract, something else wey go bring additional money, but e go keep you out till like 11, 12. You no go go do that thing. You go say me, you wan go. Say, "Oh no, my family, oh, it's close." Naturally, naturally, naturally. Naturally, I go go do am. I go go do am. But once I don do am finish, I go move. No, if e come dey constant every day. Consistency, Ugo, like for me, I don't know when last I go back house pass 12 o'clock. My friend, you are not a married man. You are not in a serious relationship. Excuse me. You dey talk of say go back house. We are talking of men that we are aspiring to be married, to have women, wives, children, children. Are you ready to children, children? Let me tell you, there's a saying, they say you work hard and you play hard. I work hard and I play harder. And or you work hard now and play later. So I'm working hard. I am using my night. Do you know that I don't like give you? And I tell most ladies, the night is the period and the moment of birth. Now that time wey things dey born. That's why, wetin you wan talk now? I can't wait to hear from our ladies for streets. Yeah. Wetin they get to talk. Because, no, let me tell you. Because I let me tell you. I agree with you. I dey very sure say, some they will all say na money. Some o, no be many go want make the husband, my friend, go and make money and come home late. Make we even run go outside, sef. Make we run go outside. Wait, if like say, why we no hear ladies first? No, no, no. Make we hear our guys first. I hear ladies o. Make we go for street. When we come back, we fire down the matter. No go anywhere. Na still Bubbles Yarn. Give move. Nsogbu ga-adịkwa, nọrọ there. Stay there, stay there, stay there. Fino. Fino, Fino. Or Fino. The thing depend on wetin you want for your relationship. I think I go prefer the one wey no get the money, wey dey come house. That one wey no get money, wey dey dey house, wey dey take care of children for house, shebi. I prefer that one pass that one wey no get money, wey no dey come house. If you get the one wey get money, wey no dey come house, anytime she like, she come house. If you talk to am, you go carry okra soup pour your face. If na money you want, you follow money. If na love you want, you follow love. But for a woman wey wey dey waka up and down, say because she dey busy. Well, money get extent wey money go work reach, but if you no get the togetherness wey suppose dey, I no think say e go work. Money is good na, e dey good. Wetin you go do? Ah, abeg, woman wey no fit work, make she no come o. Na the woman wey get plenty money. We go get some kind arrangement wey we go do, wey these days o, you go come house, next day o, you go come. But if you no get money, na problem be that one na. If you no come get money nko, na hunger na. I prefer the one wey get money wey no dey come house. Well, the one wey dey house na trouble. E go, with no money, if you no get, na trouble. Na trouble you go dey give. Because you say, "Hey, Papa Mary o, e no bring money today o." Well, so the one wey get money, the time wey e come, make e dey come, e go meet me for house. I mean, I go don come house there. So we go chop. We'll go. Nice one, nice one, nice one. We have the best straight people. I'm telling you, because see wetin that man talk. I know very well that. I know very well that. I was not mistaken because I'm a typical Nigerian. I've traveled far and wide. Yeah. I've been to Sokoto, Kano, Kaduna, Yeah, no, no, you have been to toilet, bathroom, kitchen. I've been everywhere. Yes, so I know this thing. This man don confirm am. Yes, o. Nne, you will meet me at home. I tell her say the motor wey you get, the motor no dey run. Anytime e can be serviced. You know why? Let me tell you. I talk am yesterday when we dey on Wazobia FM. I say, look, and you go tell me say I dey marry someone like Desiani, as beautiful as she is, and then she has that kind of money, Minister of Petroleum. My dear, be out. Be out for the whole, in fact, for 1 week. It's not a problem. Typical example now. What are you telling me? Me, wey I never even marry, my cousin wey dey stay with me. You know say sometimes wey be say I get some kind movement, I no come house. I no come drop money for am for food, you understand? So if I dey come, I go go fast food, I go buy things. So that to appease am. As him dey see me like this, dey come like this. No be, you understand? No be problem. Ah, you make a very good husband. But sometimes wey be say I don do that kind waka. I agree with me, you make a good husband. Yes, of course, now, you know, of course, of course. We believe, yeah. I can be, I'll be like a pastor to my wife. Eh? Eh? Honestly speaking. Missionary. Now, that's why. No, no, no. See, the truth. The truth. No, no, wait, no, wait, wait. No, do you even know the reason why? If I hear you are like a pastor. You are like a pastor. I dey come. Do you even know the reason why? Do you even know the reason I'm playing around now? Why? Oh, you agree you are playing around. You agree you are playing around. You agree. Because I want to test it and know how it feels. Hey! And then when I'm married, I stop. For how many years? Let me tell you, Chakara. Let me tell you. For how long would you? There's the latest discovery, and the way I dey look you. Eh? What? If you know, wait, make I talk finish now. If you no stop, make I finish wetin I wan talk now. Just leave am. Use that time take talk better thing. Na good thing I want. Find another better thing. Na good thing I wan talk. Oh yeah, let am talk. Cranking. Too much cranking. Eh? Is the See am now. Time wey for don E dey cause two things. Number one, you are committing murder. I go take. Do you know the amount of sperm, the sperm you release that will have given birth to lovely children on this earth? No. Then it reduces low sperm, it causes low sperm count. If cranking na commit murder, let me say you don wipe community. You don kill the whole community. People wey suppose vote for, you don kill them finish. No, let me tell you. I don tell you one thing. I'm still a virgin, and I remain loyal to my virginity until even the owner of You no go believe me. He's not a virgin. Yeah, but I enjoy wetin that last man talk. Wey talk say anyhow, anyhow, in the house, e dey wait for am. But really, you know say, if you get woman wey dey very industrious, wey be say e dey always dey out 24/7, she dey make the money, her income dey pass your own, but she still dey come house, her head, she dey cool-headed, you go appreciate am. Yes, now. E dey come house, e dey cool-headed. She dey make the money. Let me tell you, ma tell you, I know say next season no matter how late, no matter how late wey she come, we'll get more of this kind of topics because I know say na something wey dey really help and teach people. But the truth be say, no matter how much the money wey you get, I like one guy too wey talk one thing. He said, "Is either your love you dey find or money you dey find." If you no balance am, no matter how much you say you get all the money, you be giving your wife money, and some other guy will be there helping your wife. It's a very simple. But I don see so many rich men wey be say they are, no matter how busy wey dem dey, or so many rich women wey be say no matter how busy, dem no dey cheat. Dem dey faithful. How you dey see all these people? How you dey take know all these things? Come, do they write cheat on somebody face? No, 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 young man. Do they write cheat? What are you telling me? I don see men of God wey don fall many times. You dey tell me say today, that dey look Facebook. Now I see one video. I for even like cut the video sef. I go show our viewers, make dem even see. Wey pastor travel from him country, fly aeroplane o, just to go crank another man wife. Yes na. People dey fly go there, they catch am. Oh, wait, wait. So you, on your whole life, woman never come from outside Nigeria come help you? We dey talk of, we say this one na clergy. No, but I'm just saying, the person wey come see you, do you know whether na clergy or na future clergy? Or na missionary? Because we know say some ladies are missionaries. Let me tell you, there are people that they say, there are people that they say, the day wey person just talk something very reasonable, wey be say you go just feel say, okay o, as a fellow friend o, say you talk, you go follow join you. You go join. I no dey join bad thing. I no dey join bad thing. For wetin we dey talk here now. No, I dey tell you say, look, I've seen women don. Do you know the women that have flown far and wide to come and visit me in Nigeria? Young man, we don't care. For your dream. No be lie, dey lie give you. I wan don fly from America come now. As you wan enter, now you wake up from dream. Wait, you never hear say, wait, you never hear say, you never hear say Beyonce bin come Nigeria come find me. Find Onye. Oh, Beyonce, oh, Beyonce Beatrice. Hey, that's why I like blow my trumpet. Ikugoku Beyonce or Bilikisu. Beyonce. Or Biliaminu. E happen. You know why? You know, I don tell you this story before now. See, I been dey for, I go Grammy. So I dey there when, Thierry go do which Grammy? Or Grammy na Akwa Ibom? I no like this kind thing wey I dey try explain something. No, na now I know why, na now I know why your soap no dey last. When Beyonce dey sing, you hold soap for one hand, you use the other hand take hold it, this thing. Hey, Beyonce dey blow. No be lie. No, let me say, let's see, you see, some of these things, the only reason why me and Beyonce no come close again na because she don marry now. That time when she never dey with Jay-Z, where I dey for that event. Na me hold her leg when she fall from the stage now. I don tell you this story before now. Okay. As she dey perform, she wan fall. What, the videos dey, the clip dey online sef. Okay. Na me hold her. So since then, but all I'm saying is that, see, you don ask doctor symptom of high fever before? They don tell you some of the symptoms. You need to check your BP now. Of high fever. Na when you don dey get this kind dream. You see, I just wish say Beyonce dey hear this, dey watch this show. Na half of you confirm am, but because this kind thing now, nobody go believe me. Ugo, wetin we dey talk about before? We say man wey Man, one man or woman wey no get money, come house early. Partner, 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 partner. Because this craze, e go make us, okay, you know, I no go talk anything. No, no, I will stop saying things about my personal life because no worry, no worry, no contribute for the topic again. Just, no, oya, wanna talk now, no problem. I don, no, I don chin. Oya, wanna contribute. Because I no understand wetin Una go dey one-sided. The issue there, na say we get people wey get partners wey get money, dey come late, but dem still dey faithful. Na wetin I wan prove to am be that. How? We know e dey, yes, obviously e dey. But you know say e dey hard make your partner believe say you faithful. Since you dey always come late, e hard. Before you go get partner wey go really believe say you faithful, that means una be friends, you know? But no, but it depends on the kind of work. If, like, for instance, now, you know wetin we dey do. Most times, our job na for night. Because as, I mean, no, if na show business, if na show business, your wife can never believe say you faithful. You know, you no fit. Why? They no dey trust person. If you dey take movie or you dey sing, forget. Say you Let me tell, let me tell you, I You know why she no go? Abeg, dem don dey wait for us for street. Make we rush go see our women dem. Make we hear wetin dem dey talk. Unfaithful men. Na why she no go believe una. Abeg, when we come back, we go still dey talk the matter. Na still Bobozi and Sisi Opinion. Wero ya, cool obege. Mini. For me, I prefer the one wey no too get money o, wey dey come back o. I prefer the one that no get money. You can manage ourselves. Happiness e go dey inside that house. The one wey dey come out na im good, because the one wey no get money, if e dey pay attention to all his family, dey house, if he come, pay attention to, if pikin need something, you talk to him, that one dey better pass the one wey get money, wey no get, dey attention, wey no go, you no go see am sef. Who you wan talk to? Ah, that one no good. And the one wey stick to me, na the one wey I prefer be that. I no want the one wey go dey give me headache, e no go dey come house. E better make I go for the one wey dey come back home. Me, I prefer man wey no get money, wey dey come house. Attention na the main thing. You know say there are some things dey for house wey be say we need im attention. Money go come later. Man wey no get money now go get money later. And besides sef, if you be wife, if you too sef dey work, as long as you dey tolerate your husband, both of you go dey manage am. I prefer man wey dey house, make I dey see my husband, make I know say him dey house, make him dey give me attention, dey attend to my children. Na the one wey dey come house o, because if you get headache, him go dey with you. If you get leg problem, him go dey with you. If you get stomach pain, him go dey with you. Na that one dey okay o. If money no dey today, money fit dey tomorrow. No be everything be money. Actually, money is the most important thing, but it's just part of it. It has nothing to do with love. But person wey get money wey no dey come house, that means say another person go dey do im duty na. Na so. Ah. Hey, another person go dey do gini. That woman, that woman, she dey for that woman, that, eh? She a showman. That woman dey your line. Yeah. Where you believe say, yes, somebody must service the car. Let me tell you. So, do you know that every vehicle, sometimes plug, you no go, you just start your car in the morning when you park well the last night. You go go, plug go don get small problem. We agree. So you need to dey always check. You understand? E no be so. Person go dey check for you. Showman, eh? Those women, they always say they find man wey go give them attention. Yeah. Na be one sister dey pray for man wey go give her attention. Na so God come give her soldier recruit. Every morning the man dey stand attention. Dey give her attention. As she don get attention, she don tire. Next thing God. No, but let me tell you, when you hear women say they want attention, nothing with them. The only thing woman mean by attention na attention. E must be wey dey fit stand attention. Attention. Na wetin dem want. Staff of office must be at attention. Dem no want the one wey dey always stand at ease. Yeah, at ease. So what now? They are too weak. You have to be attention. Attention. Pay attention to your wife. Staff of office is attention. That woman is a, I like that woman because she know how to balance something. And that woman is a, if it go take care of her husband well. True. Because we know say yes, women like attention. True. But I tell you, in the whole, the bottom line of the thing be say you must balance this thing o. You must balance am. You must balance because women also, they love sex. Yes, no. In fact, let's say they love sex pass man. No, no, they love money sef. Money, woman like money. Okay, you never research say 70% of the enjoyment for cranking na woman. Yes, na. Man dey enjoy just 30%. Yes, na. But give me why. Just help me break down your research. No, no, no. I don't know why the doctor make am like that. You understand? Tell me. You understand? But okay, so you go hospital to go find out. No, no, it was online. Na the kind of thing wey go, na the kind of person wey go crank. You come go ask doctor say this last sex, who enjoy am pass? Abeg, make we do one, no spoil. When we come back, we still fire down. Na still Momozi, I no go anywhere. We dey come back. We are saying. That's why na for football they dey sing am na. Reduce the bill. Bill too much now. Okay, then. And I dey very sure say this bill follow among wetin make some men no dey even come house. How you expect make man come house when light no dey? You know say when he come, dem go say make him buy fuel. So he go just decide to chill, hide somewhere. Me now as a single guy, for the past 1 week, light no dey house. Dem dey bring light early, so I dey dey outside. I dey stay outside well before I go house. I dey tell you. But meanwhile, you guys wey dey for that kind rejected area wey una dey live, you people don't pay bills now. Do you people pay bills? Funny enough, you know say as you dey run from house, make you no go buy fuel. You come hang out, you come dey buy beer. Na so. Yes, you understand? No, but you know one good thing. No, but let me tell you. You come use am. But let me tell you. Let me tell you. No, Shakara, I no go. The truth na say, I no go lie you. They need to put eye for this matter. They need to really, really work on this matter. Because if we say we no dey see the light, but we still dey pay too much tariff. Let me tell you, thank you for that word you just used now. Na rubbish now. Do you know? I just buy card. I buy, because I dey use prepaid meter. 3K na I buy. Do you know how they will take out every month end normally? If you just born buy for the new month now, they comot 750 naira. Na im be their. Una use, una own go, una dey use prepaid. We no be prepaid, we dey use. No, dem go just bring bill come like you know wetin dem dey do now? Dem dey come check wetin we dey use. They go come open your fridge, check whether things block. So na how woman wan come tell me now say make man no dey for outside get money before he come back house?